Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izzil Islam wal muslimin, wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal kafirin wal munafiqin wad dhalimin. Amma ba'du, pujoe beuseurta syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku seuréng geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét lé Allah, sebagaimana ceurita-ceurita ureuëng nyoe bunoe kheun, ka teuntée hana geutanyoe, ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Dan nyang luar biasa lom, óh lheueh geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe hantom peureunah yoh gohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi watée lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe umat nyang pilihan geupeugét lé Allah. Jangankan geutanyoe, jangankan umat nabi nyang laén, dum nabi-nabi laén rindu geubeujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir geuceurita, bak saboh malam, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Watée neuteubiet Nabi Isa teungoh malam nyan, geukalon lah cahya putéh nyang cukup raya cahya nyan di ateueh saboh bukét. Maka Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Rupanya ban geukalon lé Nabi Isa cahya nyan adalah dari sineuk aneuëk batée raya. Teungoh neukalon-kalon Nabi Isa, Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen gata? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Jeuet, ya Allah." Boh ci kalon sigoe teuk ateueh aneuëk batée nyan. Rupanya teungoh neukalon ateueh aneuëk batée nyan, phum, teuplah dua. Beukah dua batée nyan. Watée beukah dua, teunyata dalam batée nyan na ureuëng sidroe. Ureuëng nyan geumat tungkat bak jaroe uneuen, bak jaroe wie na boh anggô. Nabi Isa geubi saleuem keu ureuëng nyan. Óh lheueh neubi saleuem Nabi Isa, Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe kheueh bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan keu lôn. Uroe nyoe Allah geubi makanan keu lôn boh anggô, setiap saát meutuka-tuka makanan." "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe juga Allah geupeuteubiet ié peue nyang hawa lôn." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Pat neuteupeue uroe atawa malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs itamong lam batée." Rupanya cahya itamong lam batée nyan. Nyang keujeuet ureuëng meukat-meukat batée incin uroe nyan lôn kalon bandum na sente lam kantong. Teugeulhôh nyan batée itamong cahya. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Pat neuteupeue watée seupôt?" "Watée seupôt, seupôt u dalam batée, tanda ka malam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Watée 400 thon geuklik Nabi Isa, geumo Nabi Isa. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, ék na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe? 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Ék na ureuëng laén nyang leubeh bak nyoe?" Geujaweueb lé Allah, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak raya paleue." Artinya, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Ma ureuëng raya paleue nyoe kon umat Muhammad, kan? Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad, kheun Allah, daripada ibadat ureuëng nyoe 400 thon. Bak watée nyan jiteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée neupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad, nyan dub istimewa umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe malam nyoe adalah umat Muhammad, umat nyang pilihan. Dilikot nibak nyan, óh lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, abu, abon, walid, abi, abati, abiya, termasuk abi geutanyoe, Abi Afiddin, sebagai rakan lôn tuan nyang na di daerah nyoe, juga kepada Teungku Imum, Imum Meunasah, Imum Dusun beserta imam rawatibnya. Juga yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe yang sangat luar biasa beserta seluruh perangkat desanya, dan istimewa kepada Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di Paleue Raya nyoe, juga kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, Juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, kepada imum mukim, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, dan kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, Jadi bak malam nyoe, geutanyoe di samping taperingati Maulid nyang pat na bendera Palestina. Syedara-syedara geutanyoe di Palestina meunyoe taeu, masya Allah, uroe nyoe sangat luar biasa, meuribée ka maté ureuëng. Dubna jai ka inong janda, dubna le ka aneuëk yatim, dubna le ka leubeh bak geutanyoe keunong tsunami uroe nyan. Teukeunong tsunami di Aceh, igob dari pané, leh dari pané hana katune, dari Jepang, dari Cina, ikirém bantuan keu geutanyoe. Nyang kon syedara teuh Islam. Tapi uroe nyoe, malam nyoe geutanyoe, nyoe syedara geutanyoe di Palestina teungoh dihôi geutanyoe. Untuk tajak keuneuk jak bantu prang han sanggob geutanyoe. Han sanggob tajak. Jangankan geutanyoe meutaeu nyang gob, nyang toe-toe ideh kadang hana ijak neukalon. Meunyoe meunan uroe nyoe geupreh bak geutanyoe, geupreh makanan bak geutanyoe, geupreh ié bak geutanyoe. Nyan keuh na syedara geutanyoe pat dari, mungkin dari nyoe ureuëng-ureuëng nyoe geuneuk peusapat péng untuk takirém u Palestina keudeh. Luar biasa geutanyoe di Pidie, sangat luar biasa lôn kalon. Adak jamaah Sirul Mubtadin luar biasa geutanyoe di Pidie, dak bantuan geutanyoe sang lôn tuan rasa untuk Aceh lé. Luar biasa Pidie nyang teuta. Jinoe dari FPI nyang ka ikirém satu padum lé uroe nyan? 1,6 miliar. Ha, nyoe nyang ka teusalurkan keudeh takirém. Dan nyang golom na seubandeng nyan, hana meutateupat pih lom kareuna anco that nanggroe nyan ibom lé kafé. Maka malam nyoe na syedara-syedara geutanyoe nyang geuneuk jak inoe. Ha, na kotak geuba, nyan neutiek seudeukah, ya, geulantoe tabantu syedara geutanyoe nyang syahid, nyoe nyang asli lé tapeugah. Ya, mudah-mudahan ureuëng-ureuëng syahid nyan singoh akan geubi manfaat, geubi syafaat keu geutanyoe. Ureuëng syahid nyan akan geudong bak pintoe syeuruga geuhôi geutanyoe singoh, ya, di uroe akhirat. Keupada syedara-syedara kamoe, ya, neujak aju. Ya. Nyoe inoe teuka geuba kotak nyan neutiek seudeukah ala kadar. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugét maulud. Ya, kan? Nyoe dang-dang geujak ureuëng nyoe. Empat ka geujak. Ya. Meunyoe hana neuba péng, talo-talo takue ju neutiek. Ya, malam nyoe neukalon pat rudal-rudal na. Nyoe na rudal bak tanyoe, taneuk timbak jangan ka keudeh meu'èh beureunon hai po. Ya, kan? Ya, cuman keu lambang sagai ka jeuet ilée kan. Ya, nyoe rudal nyoe bu udeb nyoe kiban cara tapeugét. Maka hadirin yang berbahagia, kami, ha, nyang sira geujak aju neutiek aju mata neukeunoe. Ha. Geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Nyoe malam nyoe tatamong lam acara inti. Geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Meusti lôn tuan tanyong, keupeue tapeugét khanduri maulud? Na seubahagian daripada syedara geutanyoe nyang na di Aceh, na nyang berpendapat han jeuet khanduri maulud. Ya kan? Tapi alhamdulillah bak geutanyoe Pidie sang langka tanya. Tapi na nyang peugah han jeuet khanduri maulud deungon alasan bid'ah. Aci taeu puta nyang bid'ah, nyoe taeu bak maulud. Uroe nyoe geutanyoe tameudawa, Teungku, nyang tameudawa bak merek. Tadawa merek, galom taeu asoe dalam. Aci taeu asoe dalam. Uroe nyoe kan peungaroh ngon merek sagai. Ya kan? Ci taeu asoe dalam tabuka maulud. Ha, maulud nyoe lahé Nabi. Puta nyang tapeulaku nyoe. Aci neukalon peue nyang tapeulaku lé geutanyoe nyang na di Aceh nyoe, bak maulud mandum na dalam Quran. Ci neukalon puta nyang hana. Sidroe ureuëng geubeudôh geubloe manok, geubloe iték, geubloe sie kaméng, geubloe sie leumo, geubloe udeueng wat macam dum, tatagun mandum. Óh lheueh tatagun, tabeudôh tacok taba u meulasah. Nyoe ata nyang taba u meulasah nyoe puta geuboh nan. Hai mi, ata nyang tatagun tapasoe lam rubeng, tapasoe lam mayan, tapasoe lam talam, taba u meulasah, nyan peue ta geuboh nan? Khanduri kan? Khanduri nyan peue ta? Seudeukah kan? Bèk lé watèe neuboh nyan neuba keudéh u meulasah, watèe neuatôi meulasah, na tom peureunah neukheun nyoe saboh cupé 15 ribèe, 15, 15, 15. Hana kan? Meunyoe meunan nyoe seudeukah. Seudeukah na geuyue lam Quran. Keucuali hantom taeu Quran. Nyan bak phon ka meureumpok nyan. Bak phon-phon bak alif lam mim ka meureumpok ceurita meuseudeukah. Teumasok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," geupeugah Tuhan. "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng-ureuëng nyang meuiman, ureuëng nyang tem seumayang di antaranya, "Mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Peue ta nyang ka lheueh geubi Tuhan geutanyoe? "Razaqna," kami geurezeukikan kepada mereka, "yunfiqun," mereka nafakahkan. Meunyoe meunan, watée ka geubi rezeuki Tuhan tanafakah keu gob, geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan na lam kurung, ka saboh. Seudangkan meuseudeukah nyan meunyoe taeu hadih Nabi seudeukah, kôb jai seudeukah. Maka geukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureuëng nyang na keukuatan geumeuseudeukah ngon keukuatan, ngon teunaga. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi." Ureuëng nyang na hareuta geumeuseudeukah deungon hareuta. Meunyoe meunan, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Seudeukah bisa itulak bala. Cukôp le hadis-hadis nyang meunyangkot deungon, meunyoe meunan tanyoe nyang tapeubuet nyoe tajok keu seudeukah na lam Quran geuyue lé Allah dan na geuyue lé Nabi. Ka saboh. Nyang keudua, watée lheueh taba keunan u meulasah, makanan nyan keu soe tabi? Nyang ka tapeulaku nyoe keu soe tabi? Keu fakir miskin ngon aneuëk, nyan na geuyue lam Al-Quran. Seudangkan lam Quran cit nyang geupeugah, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, pendusta agama. Na ka tusoe pendusta agama kheun Tuhan. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng-ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir, meunyoe meunan bi bu aneuëk yatim, bi bu fakir miskin, ata geuyue lé Allah. Meunyoe meunan nyang tapeulaku geutanyoe lam buleuen Maulud na dalam Al-Quran. Ka dua boh. Alheuh nyan bak khanduri Maulud nyan taundang ureuëng tayue baca seulaweuet. Baca seulaweuet, taseugalom tapajoh khauri tameuseulaweuet. Seudangkan meuseulaweuet nyan Allah pih geuyue. Malah ibadat nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Allah Taala geupeuwajéb keu geutanyoe seumayang, Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue geutanyoe puasa, Allah Taala hana puasa. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji bak tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji. Peue nyang geuyue lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi nyang aneh, na saboh ibadat nyang Allah seundiri geupeubuet. Peue ta ibadat nyan? Meuseulaweuet keu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaih." Seusungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah ilée nyang meuseulaweuet. Lheueh geupeugét Nabi lé Allah, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Maka barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaih," hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keupadanya. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud na seulaweuet, Allah geumeuseulaweuet, peue ta nyang salah? Nyang han jeuet Maulud peue ta? Ka lhée boh. Nyang meunyoe tapeugah simalam beungoh hana habéh. Alheuh nyan, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Syurga dan nikmat syurga geuseudiakan lé Allah keu ureuëng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi. Alheuh nyan watée buleuen Maulud, taundang ureuëng dum. Tapeugét di raya Paleue nyoe, abéh ubena ureuëng taundang, gampông-gampông laén taundang. Seudangkan watée taundang ureuëng laén, ijak ureuëng laén bak geutanyoe, ka silaturahmi. Silaturahmi na geuyue lé Allah. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh saudara. Meunyoe meunan ka na lom. Ahli nyan peue lom? Meunyoe seumpat taundang ulama-ulama trok u ureuëng malém, taduek ngon ureuëng malém, "Julusu sa'atin indal ulama ahabbu ilayya min ibadati alfi sanah," kheun Nabi. Duek saboh saát ngon ureuëng malém nyan leubeh lôn cinta daripada ibadat jih trok meusiribée thon. Ibadah-ibadah sunnah.